Diolch yn fawr iawn, Hywel, am y croeso ac am y wahoddiad i ddod yma. Diolch yn fawr i chi am ddod hefyd. Byddwch chi'n gweld Thomas Jones o Ddinbych yw'r testyn heno. Mae'n anodd meddwl mewn gwirionedd am enw Cymreig llawer mwy gyffredin na Thomas Jones, ar wahân falle i John Jones. Mae'n debyg bod dros 30% o boblogaeth Cymru ar cyfenw Jones gan nhw. A dwi'n ryfedd wedyn bod bobl ar cyfenw yna wedi llwyddo i dorri record y byd ar gyfer crynhoi bobl ar un cyfenw yn yr un lle. Pan ddaeth rhyw 1,200 o Jonesiad at ei gilydd yn canolfan y mileniwm rôl yn 2006. A wir, yn ôl llyfr y gyhoeddwyd ar y pryd gan y Lolfa, llyfr yr enw o Jonesiaid, mae'n debyg bod yna rhyw 2 miliwn o Jonesiad i gael ar draws y byd i gyd. A'r nifer fwy ohonyn nhw o ran canran y boblogaeth ym le, chi'n meddwl. Wel, yn Blaenau Ffestiniog. Felly, dwi'n mynd angisgwyl wedyn nag yw fod ni'n gweld bobl yn ychwanegu enwau a disgrifiadau bob math at yr enw Jones, at yr enw Thomas Jones, i wahaniaethu'r naill o ddiwrth y llall. Dyna Thomas Jones hwnnw aned yn y gwyndi uchan Betws yn Rhos. Rhywun i ni'n nabod fel Thomas Gwyn Jones, y bardd mawr. Neu dyna dyn wedyn oedd yn arloeswr a graffu yng Nghymru ar gwrorau yn y 19th ganrif, Thomas Jones arall, Thomas Jones yr almanaciwr yn ôl i waith, ynde? Ac yn achos y Thomas Jones ni'n mynd i roi sylw iddo fe heno, i ni'n nabod hwnnw yn ôl lle, Thomas Jones o Ddinbych. Ond mewn gwirionedd, mae tipyn bach yn gamarweiniol yn yr ystyr yma, dim ond am ryw 10 mlynedd i byw yn Ddinbych fel y cyfryw. Byddai'n llawer mwy priodol ar lawer cyfri alwfen Thomas Jones Penicha. Achos yn ffermdy Penicha ger Ceirwys yn Sir Fflint, y ganed Thomas Jones, fel o welwch chi o'r slaid ym 1756. Ac yna fi fyw am 20 mlynedd gyntaf i oes. Hynny yw bron 202 oes oherwydd i farw yn 1820, neu 20 mlynedd yn ôl, yn 64 mlwydd oed. Wel, mae aelodau o deulu Thomas Jones yn byw yn Penicha heddi. Fe etifeddodd Penicha wedi marw ei dad. Ond bod Thomas Jones wedi priodi 3 gwaith i gyd, fi farw'n ddiblant. A fe dywodd hen gartref teulu i'w chwaer, Mary. Fi hi hefyd yn brio 3 gwaith o'n mynd digwydd, ond disgynyddion i Mary sydd yn byw ym Mhenicha heddi ac am yr rhan fwyaf o'r 2 ganrif sydd wedi mynd hibo. A wi eisiau enwi un ohonyn nhw'r arbennig sydd yn dipyn o arwr gen i, sef Sir John Herbert Lewis. Chi'n gweld i lunau ar y sgrin fyna. Yn byw rhyw ganrif, fel y gwelwch chi ar ôl Thomas Jones. Roedd yn aelod seneddol amlwg iawn yn ei ddydd, un o brif sylfaenwyr ein llyfrgell genedlaethol ni. A fe yw'r Herbert Lewis yn enw, os rhaid i chi gyfarwydd, un o brif wobrau y canu gwerin o'r Steddfod, gwobr goffa Ruth Herbert Lewis. Wel, Ruth Herbert Lewis oedd gwraig Sir John Herbert Lewis. Roedd John Herbert Lewis yn wladgarwr pibir iawn. Roedd e'n Gristion gloiw hefyd. Ac roedd William George, brawd David Lloyd George, yn gallu dweud am John Herbert Lewis yn ei grefydd mi gredaf y deun o hyd i guddiad cryfder Sir Herbert Lewis a'i agwedd at ei waith fel seneddwr. Parhaodd ei ffydd yn niw a'i gariad at Gymru hyd y diwedd. A gwyn fi na fydde gen i ragor o aelodau seneddol ac aelodau cynulliad gallwn ni ddweud hynny amdani nhw. Wel, yn ôl merch Herbert Lewis, Mrs Kitty Edward Jones, oedd yn frwd i chenogaeth i'r diwylliad Cymraeg yn ardal Penicha yn Nghaerwys yn Sir Fflint. Roedd gorchestion Thomas Jones Ddinbych yn symboliad pwysig iawn i Herbert Lewis ar hyd y blynyddoedd. A mae hynny'n pwysleisio un ffaith pwysig iawn am Thomas Jones mewn gwirionedd. Bod ganddo fe enw gyffredin iawn, a roedd yn ddyn hynod anghyffredin mewn llawer ffordd.
I bod e'n gawr o ddyn ar lawer ystyr, a wy'n ofni I fod e wedi cael ei esgyluso yn ddybrid gyda ni fel cenedl mewn gwirionedd. Rhan o'r reswm am hynny yw bod e wedi byw braidd yn hysgod I gyfaill a'i gydweithio'r agos Thomas Charles o'r Bala. Rhan arall o'r reswm yw bod e wedi croesi cleddyfau diwynyddol a phrif arweinydd genhedlaeth nesaf Methodistiaid Calfinaidd, sef John Elias. John Elias o Fôn am dipyn o'i oes, wrth gwrs. A hefyd, well mi ychwanegu o degwch, bod e hefyd wedi croesi cleddyfau diwynyddol a rhywun o Gildrwyn yma, sef Christmas Evans. Oedd yna dymdra diwynyddol rhwng fe a Christmas Evans a John Elias a'r nifer o achosion felly ynddo fe. Nawr, mae'n wir bod, ar ôl dyddiau John Elias a Christmas Evans, bod Thomas Jones wedi dechrau dod I fwy o ddrio'r newydd. Erbyn bod chi'n cyrraedd genhedlaeth arweinwyr fel arweinydd genhedlaeth nesau John Elias, bobl fel Lewis Edwards a Roger Edwards. Ond rhywsyd, nath ddim, dyw e byth wedi llwyddo I ymryddhau o gysgod Thomas Charles. Ac yn enwedig falle ramant na gydiodd yng Nghymru, oes Victoria ac yn ddiweddarach na hynny, ramant mudiad sefydlu'r ysgol Sul, a rhamant hefyd mudiad sefydlu'r Feibl Gymdeithas a hanes Mary Jones yn cerdded i'r Bala. Reina mor agos gysylltiedig a Thomas Charles, felly rhywsut hyd yn oed fe gyhoeddwyd cofiad sylweddol iawn I Thomas Jones yn 1897, cofiad eitha trwchus. Cofiad y gyflwynwyd I John Hywel Lewis fel mae'n digwydd. Ond wedyn, llai na 10 mlynedd wedyn, dyma glamp o gofiad mawr yn cael ei goeddi Thomas Charles, tair cyfrol trwchus iawn. Felly hyd yn oed yn hynny o beth, mae Thomas Jones wedi mynd dan gysgod Thomas Charles yn anheg I raddau. A mae'n arwydd o'r esgymistod mawr fi ar Thomas Jones hyd at ganol yr 20th ganrif mewn gwirionedd fod oedd Frank Price Jones yn gallu dweud mewn rhyw gyfrol bach o cyflwyniad I fywyd a gwaith Thomas Jones gyhoeddwyd yn 1956, ymhen 2 ganmwyddiant I enni fe felly. Mae'n gallu dweud fyna, dim ond 2 ysgrif ar Thomas Jones oedd wedi ymddangos yn cylchgrawn hanes y Methodistiaid Calfinaidd o ddechrau'r cylchgrawn yna yn 1916 hyd at dyddiau'r gyhoeddi y gyfrol yna yn 1956. Felly, holl hanes, cylchgrawn hanes I enwad I hunan, dim ond 2 ysgrif mewn 20 mlynedd, a'r 2 ysgrif yna gan aelodau o deulu Thomas Jones I hunan. Ond pan drown ni nawr at fan ysgolheigion mwy diweddar, fe welwn ni bobl yn pwysleisio I athrolyth a'i arbenigrwydd na chafodd fanteision y ddysgol Thomas Charles, meddai R.T. Jenkins, a roedd Thomas Jones yn gryfach meddyliwr na Thomas Charles. Mae'r cydymmaeth I Lynyddiaeth Cymru yn dweud Thomas Jones ar wahân efallai I Robert Orso Slan yw'r ysgrifenwr Cymraeg gorau yn ei gyfnod. Bobby Jones wedyn yn ei ffordd nodweddiadol ysgubol yn dweud Thomas Jones mae'n bosib yw ein diwynydd mwy yn ei erioed. A rhywun fel E. Molchin yn enghraifft, Donald Molchin o tu allan I Gymru, y dirdod mawr ar ysbrydoledd yn gallu dweud, yn gallu sôn am the great learning and profound reflection of this remarkable man. Felly, I ni yn ymresynoldeb mwyr arbennig iawn mewn gwirionedd. A mae Frank Price Jones hefyd yn dweud, yn hermau dylanwad hanesyddol, roedd Thomas Jones yn un o'r rhai oedd yn pwyso am i'r mudiad Methodistaidd, oedd yn dechnegol yn fudiad pwyso, fudiad adnewyddu tu fewn i'r eglwys wladol, i'r eglwys Anglicanaidd. Fe, falle mwy na neb arall yn y diwedd, y berswadiodd Thomas Charles I ymuno â'r symudiad I greu
enwad Methodistiaid Calfinaidd ar wahân, ac yn hynny o beth, fel mae Francis Jones yn dweud yn iawn, roedd hwnna i newid cwrs hanes crefydd yng Nghymru a hanes Cymru i raddau eraill, wrth greu enwad Methodistiaid Calfinaidd. Wrth gwrs, y dyfodd yn enwad gryf iawn yn y 4eg ganrif ar 15. Pobl yn dweud wrth gwrs yn dod o, so chi'n gallu codi tŵ'ch ben Sir Fôr, byddai fel capel Methodist. Cymaint oedd gryfder Methodistiaid Calfinaidd yn Sir Fôr yn Oes Victoria. A mae'n dda gen i ddweud o ran rhywun gyfoes iawn yn gweithio ar Thomas Jones, mae Dr Andras Iago sy'n bellach i hun am weinidog wrth gwrs yn Ddinbych. Mae wedi ennill doethuriaeth yn eitha diweddar yn 2015. A dreithawr ragorol iawn gyda fi ar Thomas Jones. A'r treithawr yna eto yn tanlinellu pwysigrwydd i gyfraniad. A'r treithawr yn canolbwyntio yn arbennig arno fe fel diwynydd. Felly, y marn trawstoriad o ysgolheigion cyfrifol, amrywiol iawn i safbwyntio mewn gwirionedd, union hwnnw person byr nodedig heno ar sawl cyfri. Beth fi eisiau gwneud, amser yn cael ei atai yw, treulio tua hanner yr amser yn edrych ar fywyd Thomas Jones, ac wedyn yn edrych rhywbeth ar ei weithiau. Fel yn nodau sy'n barod, fe ganed yn Mhenicha Ceirwys Sir Fflint ym 1756. Oedd eiti diwedd chwefrol, medde fe hunan, yn ei hunan gofiant nodedig. Hynny yw, doedd ei hunan ddim yn siŵr iawn o bryd gafodd ei eni. Felly mae'n debyg drian na chafodd ei rioed parti pen blwydd. Ond mae'n dweud am ei rieni wedi bod nhw'n mewn sefyllfa ganolig, medde fe. Hynny yw bod nhw'n eitha cysurus i byd yn economaidd. A roedden nhw'n byw ar driftadaeth fechan o iddo fan had, medde fe, sef Penicha. Fferm o tua 20 erwydd wedi bod yn meddiant y teirias cenedlaethau lawerus o bosib 6 mlynedd i gyd. Ac oedd ei dad hefyd yn berchen ar nifer o dau a thiroedd eraill yn gyffiniau Ceirwys. Felly, doedd Thomas Jones ddim yn un o'r dlodion cymdeithas yn fwy mewn gwirion nag oedd i gyfer Thomas Charles. Thomas Charles yn digon cysurus i fyd yn economaidd. A maes o law, fe fydde Thomas Jones yn tyfu yn un o wir cyfoethoca'r Methodistiaid Calfinaidd yn ei ddydd. Yn rannol eto fel Thomas Charles, a'n bod wedi priodi yn ddoeth fel maen nhw'n dweud. Ac yr oedd ei gyfoeth yn sicr yn fantais i'r Methodistiaid ar sawl cyfri. Yn un peth, bod Thomas Jones ei hunan yn byw yn digon syml a darbodus, defnyddio ei arian yn ei gyfoeth yn llys i bobl yn elusennol ac yn y blaen. Oedd y ffaith fod y fe gyfoeth yn golygu bod e'n gallu cael ei ddisgrifio fel Thomas Jones o Penicha Ceirwys Gentleman. Ac fel mae Francis Jones yn pwysleisio, roedd cael gŵr bonheddig nawr yn gylchoedd y Methodistiaid, a hwnnw dyn cefnog, a hwnnw hefyd yn dipyn o ysgolhaig, yn lles mawr i ddelwedd y Methodistiaid yng Ngogledd Cymru yma. Yn Ddinbych yn enghraifft, lle roedd y Methodistiaid wedi bod dan eitha dirmig a gwawd. Roedd cael Thomas Jones yna yn byw, yn dod â rhyw fath o parch a llwyddiant newydd yn achos yn gywir. Hynny yw, oedd yn lleddfu'r gwaith ar ei rhagfarnu nhw'n erbyn y bobl oedd y gymuned at ei gilydd yn gweld yn bobl dlawd a di-ddisg. Nawr, bod Thomas Jones yn gysurus i fyd yn ariannol, doedd hwnna ddim yn wir am ei iechyd. Fe fi'n byr wan i iechyd ar hyd i fywyd mewn gwirionedd. Ac oedd yr holl deithio oedd yn neud yn bugeilio y Methodistiaid ar hyd y lled y wlad, i holl lafur yn pregethu ar hyd y lled y wlad wedyn, a'i holl lafur llenyddol hefyd, roedd y cyfan yn golygu gwneud ymdrech a phoen corfforol iddo fe. Hynny yw, fe ddioddefol o sawl a fiechyd, ond i chafbwynt i ddioddefaint neu i safbwynt falle
i ddioddefaint, oedd llawdriniaeth y bu'n rhaid iddo fe wynebu heb anesthetic yn 1797 ac eto wedyn yn 1802 i symud cerrig mawr o'i bledre yna. Ac roedd y garreg yn 1802, dyna'r un fwyaf ohonyn nhw yn pwyso 2 ounce o chwarter. Mae'n debyg bod y garreg yna i gweld o hyd yn Penicha yng Nghaerwys. Fe gynigiwyd y peth i archifau Methodistiaid Calvinaidd yn Aberystwyth, ond nhw ddim yn frwd iawn dros gael y garreg yna. Ond mae'r disgrifiad, wedi rhoi darnau o'r disgrifiad ar y sgrin, dwi'n wedi ddarllen i gyd i chi, ond mae'n enghraifft o sgrennu cignoeth trwy erchyll o fyw y gyda gwir o'r llawdriniaethau yma. Yn wedi fi 1802, gan Thomas Jones yn ei hunan gofiant. Hynny yw, fe yn effro trwy'r cyfan, fel y gwelwch chi, oedd y llawfeddig wedi dod, a nifer o gynorthwywyr gyda fe, ac o'n nhw betrus ynglyn â beth i wneud, achos o'n nhw ddim yn gallu darganfod y garreg yn iawn yn ei bledre yna. Ac oedd e'n gwybod o Thomas Jones, fydde fe hunan yn gwybod bod e'n na, achos oedd e'n wedi teimlo fe'n mynd nôl ymlaen filoedd o weithiau dros gyfnod hir. Ac yn y diwedd, mae'r llawfeddig yn antylio ar ei orchwyr, a mae yn teimlo'r garreg, ond oedd rhaid i fe trio sawl waith i gael ei allan, a cael gaddor yn y sawl waith, fel ych chi'n gweld yn y trydydd paragraff yna, achos bod hyd y garreg yn wynebu'r ffordd anghywir ac yn y blaen. Ac o'r diwedd, pan oeddwn ni ar ddiffugio gan barhad y boen a'r hediad llawer o waed y gyntau, sef y llawfeddig mewn digalonwyd, a'r llawfeddig penna oedden ni gynorthwyo fe wedi cilio ymaith yn sal gan y bobl. Trefnwyd llwydd ar yr ymdrech, cafodd afel addas ynddi a thynodd i allan. Wel, os nad oedd hwnna yn peth erchyll i ddigwydd fe, beth sy'n digwydd yn syth ar ôl hynny yw bod e'n syrthio i ryw fath o dwymin yn hyn ychydig, hynny yw y clwy wedi mynd yn wael iawn felly ynddo fe. A mae darn nesaf o'r disgrifiad yn disgrifio hynny. Bod y meddyg wedi dod nawr ac yn trio gwella, hynny yw yn ofni nawr, fel ych chi'n gweld ar ddiwedd y paragraff gyntaf yna, bod diwedd bywyd Thomas Jones wel, o fewn ychydig oriau, oedd e'n mor sal. Ond y meddyg yn meddwl bod fe'n trio trin y clwy trwy ddefnyddio gele, y leech ydy. Ond nhw'n mynd i wylo am gelod ar hyd y lled yr wyddrig yn y llefydd fel mae'n dweud y tai disgwylid i gweld nhw, sef y tai mwy o brwnt yn y gymuned, ac yn methu dod o hyd iddyn nhw, ac yn y diwedd yn dod o hyd i un gele yn unig, A thrwy'r ainc, niw trwy'r awydd, yr awch yma felly am dynnu gwaed oedd yn y gele, a grym mwy na'r cyffredin a roddodd o'r agluniaeth yn y dwf bryfyn gwaed hwnnw, a bu archibiaeth ryfedd i bywyd. A fel ych chi'n gweld o'r paragraff ôl yna, bu'r gele bach yma yn tynnu gwaed drwg allan o'r clwydd yw 6 o weithiau i gyd mewn 2 awr. Ond yn achubiaeth i fywyd Thomas Jones. A Thomas Jones yn y paragraffau sy'n dilyn y darn wedi rhoi ar y sgrin i chi o'r hunangofiant yn y darn yna wedyn, mae Thomas Jones yn torri allan mewn paragraff hir i foli Duw am ei drigodeddau a'i gwaredigaethau aml a rhyfedd yn gosod y niw tuag ataf. A pan i chi'n gofio un enghraifft eithafol, dyna'r enghraifft mwyaf eithafol o'i afiechyd, ond roedd e'n dioddau o afiechyd ar hyd i fywyd. A dwi ddim yn syndod wedyn bod nifer o'i emynau yn sôn am y byd hwn fel byd o boen, ac am Iesu fel y meddyg mawr. Enghraifft, fe Iesu mae diferyn bach o hedd mewn byd o boen yn beraidd hyfryd fedd. Hynny, mae teimlo jyst diferyn bach o dy hedd di Iesu yn hyfryd wledd. A meddwl fe wedyn, o'r afon fydd i'w hyfryd mewn mwynhad fel melys win yn nebo di ein tad. Hynny, os yw diferyn bach nawr yn gymaint o wledd, beth fydd y nefoedd
i'w mwynhau, bydd y diferyn yn troi yn afon fawr o feri ysgwyn yn y nefoedd. Mae man arall enghraifft mae'n dweud, I wenwyn sarf ein crychu, hynny yw, y sarf yn Eden, felly sarf pechod. I wenwyn sarf ein nychu, cawsom feddyg yn yr Iesu. Felly, i ni gallu dweud fod bywyd Thomas Jones wedi bod yn eitha cysurus o ran bethau materol, anghysurus iawn o ran iechyd corfforol, ond mae'n un peth arall mae eisiau ei nodi yn gyffredinol am bywyd Thomas Jones, sef I fod yn ysgolhau gylluog iawn. Ac yn un a gafodd fanteision o ddysgol eitha da. Mae e'n wedi hunan yn ei hunan gofiant cefais yn roddi mewn ysgol cyn bod yn 4 oed, ac yr oedd yno duedd ac cythrylydd I ddysgu y tu hwnt I blant yn gyffredin. Y bwriad I rieni oedd I anfon i'r brifysgol I gael addysg yn Rhydychen neu Caergrawnt, Rhydychen mae'n debyg, ac yn y dilyn gyrfa fel y ffeiriad Anglicanaidd. Ac roedd ganddyn nhw y fodd, oedd y teulu a digon o fodd, I dalu am addysg o'r fath. A fe gafodd addysg mewn ysgolion gramadeg yn lleol nes wedyn bron yn 15 oed. Ac erbyn hynny, oedd e'n gallu dweud fod e'n gryn hyddysg yn yr ieithoedd Lladin a Groeg. Ac ni'n gwybod hefyd bod e'n gryn hyddysg yn y Gymraeg, enghraifft. Yn 1800, fe gyhoeddodd eiriadur Saesneg Cymraeg sylweddol iawn, pan oedd e'n byw yn yr 8 Greg yn 1800. Y geriadur, fi defnydd heleth ar y geriadur yna am hanner canmlynedd yng Nghymru. Fe fi hefyd am rai blynyddoedd yn ysgol clerigwr o geirwys yr enw John Lloyd. Oedd John Lloyd yma yn wr gradd o'r Rhydychen, ac roedd e'n cael ei gyfri yn gryn ysgolhaig. Gryn ysgolhaig yn yr ieithoedd clasurol, ond hefyd yn gryn hanesydd. Bydde fe'n treithio gwmpas enghraifft yn gwmni i'r hyn ieithydd Thomas Pennant. A dwi'n yn rhyfedd felly gweld Thomas Jones ifanc yma, a disglair yma, yn tyfu I fod yn ieithydd medrus a hefyd yn hanesydd o gryn faintioli. Fel wedys I'n barod, roedd rieni Thomas Jones am iddo fe fynd yn y ffeiriad Anglicanaeth. Oedd y teulu yn Anglicaniaid. Ac am flynyddoedd oedd Thomas Jones yn ddigon hapus I hynny fod yn yrfa iddo fe. Bu farw I fam pan oedd Thomas Jones yn 8 mlwydd oed. A fe briododd I, neu ail briododd I dad, a benyw, fel mae Thomas Jones yn dweud, a chanddi rhywfaint o gweiddiad I wrando ar y Methodistiaid. A'r Methodistiaid erbyn hynny'n dechrau amlhau yn ardal Thomas Jones. A dyma fe'n dechrau mynd I wrando ar y Methodistiaid, oedd e ddim wir yn gysurus iawn yn ei plith nhw o safbwynt natur brwdfrydig ddoliad nhw. Oedd yna lawer iawn o emosiwn merched yn wylo pregethu byrfyfyr brwdfrydig iawn. Ac oedd e ddim yn gwbl gysurus. Yr ysgolhau clasurol ynddo fe falle yn golygu bod e ddim yn gwbl hapus gyda natur brwdfrydig yr addoliad. Ond oedd e'n mynd I wrando ar y Methodistiaid. A beth I ni'n gweld yn ystod I arddegau, I ni'n gweld ystod I eitha ysbrydol nawr yn dechrau gwasgu o ddifri arno fe'n gynyddol. Sawl gwaredigaeth nodedig yn gwneud gwir yn ei hanes yn y cyfnod yma yn fodd I ddymhau ystyried diben y ffwrpas bywyd I gyflwr ysbrydol I dynged trygwyddol ac yn y blaen. Roedd yn un oedd yn ofni nadrodd yn fawr iawn mae'n debyg. A fe gafodd I waredu rhag cael ei frathu ganddyn nhw sawl gwaith. Yn ei hunan gofiant eto, mae'n sôn amdano fe rhyw ddwrnod yn hepian ganol dydd ar lechwedd y mynwyn Tryffynon, wedi blino'n chwarae pêl-droed, neu chwarae pêl. A wedyn mae'n dweud, cyn I gwsg fy llwyr ddar, clywem rhywbeth yn ymgynhyrfu dan fy mhen, yn cyffwrdd am gwallt am Christ.
Erbyn codi fy mhen ei droi edrych neidr ydyn yna, wedi ddeffroi mae'n debyg gan bwys fy mhen. Ond dyma'r neidr yn lle i frathu fe yn ymlusgo i'w thwll. Ac yn cael, Thomas Jones cael waredigaeth y llyfr yna. Wedyn dyma fe, roedd e'n un bach digon ryfygus a mentrus mewn amlwg. Dyma fe yn mentro i ben clochdi treffynno ac yn sefyll ar ei introed i ddangos medde fe i wrhydu ryfygus. Ond fe gollodd i gydbwysedd a cwmpo oddi ar y clochdi, ond yn ffodus iawn yn cwmpo ar y to a dianc hif niwed. A mae'n sawl enghraifft arall o'r math yna o waredigaeth yn dod iddo fe. Ac i ni gweld wrth gwrs o'r hanesion yna, mae dyn digon direidus oedd Thomas Jones yn ifanc. Ond roedd hyn yn boeni fel ni'n yn gynyddol am gyflwr iened ac am ei berthynas a Duw wrth i amser mynd yn ei flaen. Yn 1772, fe ddechreuodd y Methodistiaid cynnal cyfarfodydd yn Nghaerwys, mewn tŷ ro'n nhw wedi cael benthyg gan tad Thomas Jones. Braidd yn anfoddol fel tad Thomas Jones ddim yn gefnogol iawn i Methodistiaid y dweud yn lleia. Ond fe ddechreuodd Thomas Jones fynychu rai o'i cyfarfodydd nhw, a fe gafodd ei effeithio yn fawr gan y pregethu. Cymaint felly fel y gafodd drodigaeth i bod pwrpas ynddo fe, neu o leia gafodd ei dderbyn i'r seiat, erbyn bod yn 11 mlwydd oed. A mae'r blynyddoedd wedyn, o 1772 hyd at 1779, hynny yw o'r cyfnod pan oedd e'n rhyw 11 i 23, 16 i 23 oed, mae nhw blynyddoedd anodd iawn iddo fe mewn gwirionedd yn ysbrydol. Mae nhw'n blynyddoedd o wewyr ac o dyndra. Wrth iddo fe'n geisio am godymu ar ffydd newydd yma o ganddo fe, a fe hefyd heb gael sicrwydd ffydd. Roedd e'n credu yn bendant bellach bod na Dduw, medde fe, bod y Beibl yn ail Duw, ond medde fe, mae'n dweud bod e'n fyr o brofi heddwch yr Efengyl yn bersonol, yn fyr, medde fe, o gael sicrwydd fod Crist yn iachawdwr i mi bechadur euog. A fe fi yn y cyflwr yna am ryw 7 mlynedd i gyd, nes o'r diwedd i eiriau o'r epistoli at y Colosiad a Rufeiniad. Y geiriau oedd yn sôn bod Crist yn gwneud heddwch drwy waed ei groes, a'i fod e'n cyfiawnhau yn rhad trwy ras, bod y geiriau yna wedi Crist yn unig gyfiawnder cwbl berffaith, yn cael ei gynnig a'i rhoddi yn gwbl rhad i wneud y fath bechadur am y fi yn ddifeus ger bron Duw. Felly ar ôl 7 mlynedd o wewyr ysbrydol, mewn gwirionedd, ansicrwydd ysbrydol, mae nawr yn gweld yn glir fod na heddwch iddo fe a Duw trwy Grist yn rhad trwy i ras. A mae'r profiad yma o heddwch a rhyddid ysbrydol nawr, mae'n dweud bod hwnna yn golygu bod e'n gallu pwyso nawr trwy ffydd a gyfamod Duw a gari a ddiwydion. Mae'n dweud yr oedd a ddiwydion Duw a thrysorau grasol i gyfamod yn rhiannodd i mi gwrthod, fy anghrediniaeth cryf a greddfol a roedd yn rhiannodd i mi anghredu. Ac mae i gofiannydd yn dweud bod e'n amer bod pennill adnabyddus i ni fel yna chi'n siŵr o eiddo Thomas Jones yn adlewyrchu profiad ysbrydol Thomas Jones yn ystod y 7 mlynedd yna yn y 1770. 7 mlynedd o gaethiwed ysbrydol os diciwch chi, ac yn adlewyrchu wedyn y ryddhad rhyfeddol a gafodd ei ar ddiwedd y cyfnod yna. Dyma'r pennill, mae'n rhaid chi wy'n siŵr yn gyfarwydd ar pennill yma. Chi'n gweld mae'n bennill dramatig iawn yn diwy ac yn gyfoethog iawn hefyd. Mae'r ail adrodd, mae Thomas Jones yn hoff iawn o ail adrodd yn ei ymynau. Chi'n gweld hynny fan hyn yn y hanner cyntaf pennill yma. Mae'n creu, mae'n arwain at ryw fath o crescendo yn diwy. A oes gobeith am ychydiaeth, oes maddeiant am bob bai, a oes hedd y meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Mae hwnna'n acharwen chi bron i weid nag os ys yw'n gobeith. Ac yna y drama Duw yn torri mewn
eiriau ei hunan, oes medda Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperes a berth llawn. Mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Y ryddhad fyna sy'n dod yn yr ail hanner, fod Duw ei hunan yn ymyrryd mewn llais eglur ac yn datgan, ynddo fe? Nid yn unig bod e'n gallu achub yn llawn, ond bod e'n barod iawn i achub yn llawn. A mae'r pentyrru yna, chi'n gweld, trwy gydol yr emyn, o'r bendithion sy'n dod i rywun sy'n derbyn i'r achadwriaeth yn Rhist. Chi'n meddwl amdano fe nawr, mae maddeiant yn oes yn yr ail, a oes maddeiant, oes hedd, oes meddyginiaeth, oes medda Duw. A chi'n gweld fel mae'r ail adrodd yna, a mae hedd, a gras, a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Fel mae hynny, fel bethau'n bwrw yn gyrru adre, fel wrth o ergydion o gwn, ynddo fe? Mae hedd, a gras, a chysur. Mae'r cyfan yn tanlinellu pa mor heleth a pa mor gyflawn yw'r achubiaeth y ddaw trwy'r ceidwad. Wel, yn ychwanegol at y tyndra ysbrydol mewnol yn y 1770, roedd y cyfnod yna yn gyfnod o dyndre hefyd ynghylch dyfodol Thomas Jones. Fel wedi grymu hyd yna, yr oedd ei fwriad ar fynd yn offeiriad Anglicanaidd ac yn ddigon hapus i wneud hynny, ond roedd ei ffydd newydd Methodistaidd yn golygu bod e ddim mor awyddus i ddilyn y llwybr yna bellach. Roedd rai yn pwyso arno fe i wneud, yn yw, roedd rai o'r Methodistiaid yn dweud roedd e'n dda beth ei wneud oherwydd roedd y Methodistiaid yn dal tu fewn i'r eglwys wladol yn swyddogol. A dim ond offeiriad ordyniedig gan yr eglwys ymlith y Methodistiaid felly, oedd e'n gallu gweinyddu'r bedydd a'r cymyn yn ei plith. Nod oedd e'n peth da, beth yna'r rhagor o offeiriad ordyniedig ymlith y Methodistiaid, medden nhw. Ond oedd ei dad yn pwyso yn hyd yn oed yn fwy, oherwydd oedd ei dad heb lawer o gyd ymdeimlad yn bywyd y lleiad Methodistiaid, wedi buddsoddi llawer yn addysg i fab, ac oedd e ddim eisiau mab ifanc y lluog fel hyn yn troi at y Methodistiaid tlawd a dirmagedig, ac yn trio pwyso ar ei fab i fynd yn offeiriad. Hwnnw yn fwy pendant bod e ddim eisiau wneud, a'i dad ei wedyn yn trio pwyso arno fe i newid ei feddwl, a'i ddadbwyllo, meddai fe, mae ffolineb ydoedd i ddod wrthor yr cyfle i fynd yn offeiriad. Ond mae'n mab yn glynu wrth i benderfyniad y gweitha'r holl bwysig ar ei dad. Ac yn dangos wrth gwrs oedd hynny bod Thomas Jones fel ei dad yn gymeriad cryf a phenderfynol, unwaith oedd wedi penderfynu ar y llwybr, roedd e'n ystyried yn llwybr cywir. Roedd y 1780 yn gyfnod tipyn mwy golau a Thomas Jones na'r 1770. Hynny, roedd yn areiach yn yn ysbrydol, ond oedd ei dad hefyd erbyn hynny wedi derbyn fwy bod ei fab ddim yn mynd i ddilyn gyrfa fel offeiriad yn yr eglwys wladol, yr eglwys Anglicanaidd, eglwys Loegr. A mae Thomas Jones nawr yn y 1780, yn 1783 mewn gwirionedd, yn dechrau pregethu nawr ymlith y Methodistiaid. Dyna'r adeg yn sefydlo Thomas Charles yn y Bala, a mae'r ddau nhw yn cyfarfod am y tro cyntaf yn 1780. Mae'r cyfeillgarwch a'r cydweithio sy'n dechrau fyna yn para am yr 20 mlynedd nesaf nes fod Thomas Charles yn marw yn 1814. A rhyngddi nhw, mae nhw'n allweddol yn y gwaith o efengylu ac o yng Ngogledd Cymru yn arbennig ac o addysgu a bugeilio y Methodistiaid Calfinaidd yn y Gogledd. Fel i weid, ffarmio oedd incwm penna Thomas Jones hyd am 1795, nes bod e'n 20 mlynedd oed yn gweddus i. Ond wrth gwrs yn dal wrth y gwaith o bregethu ac efengylu a sgwennu hefyd yn pryd. Yn y flwyddyn yna, pan yn 20 mlynedd oed, yn briododd ferch yn enw Elizabeth Jones o ardal yr Wyddgrug. A fe symudodd i'r Wyddgrug i fyw yn y flwyddyn honno. Roedd hi'n wraig yn rhywun eitha cyfoethog, ond roedd hi'n wan iawn i hechyd a fi farw ymhen 2 flynedd.
a gadael tipyn o arian i'w gŵr yn ei hywllus. Mae'n ychydig blynyddoedd wedyn, mae dad yn marw yn gadael penicha ac eiddo arall i Thomas Jones. Felly, rhwng etifeddiaeth oddi wrth i wraig a'i dad, yr oedd Thomas Jones erbyn 1802 yn mŵr pur gyfoethog. Fe briododd eto wedyn yn 1804, ond a symud i fyw i'r Rhuthun wedyn, ond i ail wraig yn marw yn rhyw flwyddyn wedyn, ac yn 1805, yn marw 1805, yn 1806 wedyn, mae'n priodi am trydydd, so y tro ola felly. Ac yn y broses yna, yn symud nawr, erbyn 1809, i Ddinbych. Ac yn Ddinbych fi fyw wedyn, gweddill i fywyd ar wahan i gyfnod byr o ryw 2 mlynedd yn ardal Betws yn Rhos am resymau meddygol yn trio gwella iechyd, ond symud nôl i Ddinbych wedyn. Ac y marw yna yn cael ei gladdu yn mynwent yr Eglwys Wen yn Ddinbych. Yr un mynwent gygladdwyd yn antilwtio'r enw Twmor Nant rhyw 10 mlynedd ynghynt, ac yr oedd Twmor Nant hefyd erbyn diwedd i fywyd wedi closio at y Methodistiaid. Wedyn yn fraslun o fywyd Thomas Jones. Beth dwi eisiau gwneud yn weddill yr amser yw edrych arno fe fel llenol a bardd. Fel wedi nodi yn barod, ymroi i wasanaethu a gwneud y geithiau wneud y Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg fi hanes Thomas Jones o'r 1780 ymlaen i dat i farw yn 1820, am rhyw 20 mlynedd felly i gyd. A fe dath yn un o'r ffigyriau ynwadol ymhlith y Methodistiaid, ac yn gynhyrchiol iawn hefyd, nid yn unig fel pregethwr ac arweinydd, ond hefyd fel awdur. Cynnyrch llenyddol hereth iawn ganddo fe. Mor hereth yn wir fel y sefydlodd i wasg argraffu hunan er mwyn gallu argraffu'r holl bethau oedd yn ei sgwennu. Ar y cyd o Thomas Charles i ddechrau, ac wedyn yn Ddinbych ar ei benni hunan. Yn Rhuthun ac yn Ddinbych wedyn. Ac yn cyflogi gŵr o'r enw Thomas G i redeg y wasg yna ar i ran wneud y gwaith argraffu. A fe ddath Thomas G maes o'r wrth gwrs yn berchenog ar y wasg i hun. A wasg G, nifer o'ch chi'n cofio, gwneud peth o cynnydd wasg G dan bobl fel Kate Roberts yn y blaen. Wasg G yn dod yn un o gyhoeddwyr ac argraffwyr. Yn sicr Cymru mewn gwirionedd yn ystod y bedwaredd efo 15 ac i mewn i'r 20fed ganrif. Heleth ac ymrywiol yw'r rai o'r ansoddeiriau gallwn ni ddefnyddio ar gyfer cynnyrch Thomas Jones fel llenor a fel bardd. Ond mewn gwirionedd mae'r cyfer yn codi o'i mudidogaeth ymhlith y Methodistiaid Calfinaidd a hefyd o'r sefyllfa gynryfyddol yn fwy cyffredinol o'i gwmpas yn y gogledd yn bedig. Mae yna rai bethau'n codi oherwydd anghenion uniongyrchol y Methodistiaid. Mae rhaid i chi gofio nawr fod yr rhan fwyaf o fywyd Thomas Jones fel oedolyn yn blynyddoedd o gymwrth mawr a chwyldro mawr ar sawl lefydd. A ni wna'n sgil y chwyldro Ffrengig. A Methodistiaid yn cael ei cuddo, cael ei ame o fod yn bobl oedd na elfen chwyldroadol peryglus yn ei plith nhw. A Thomas Jones yn cyhoeddi mwy nag un pamffledyn yn pwysleisio i teyrngarwch i'r wladwriaeth, ond i bod nhw ddim yn chwyldroadwyr wleidyddol ar betai. Yn ben na, wrth gwrs, mwyn sicrhau bod y Llywodraeth ddim yn ei herlyd nhw ac yn ei rhwystro nhw rhag pregethu fel oedd yn beryg yn i'w fe fi sawl cynnig yn y Senedd enghraifft i geisio atal pregethwyr teithiol a bobl yn defnyddio'r milisia i erlyd y Methodistiaid. Beth eraill oedd yn codi yn uniongyrchol o blith anghenion y Methodistiaid enghraifft oedd y llyfr o reolau ar gyfer y seiadau gynhyrchodd a Thomas Charles ar y cyd. Ac wedyn yn 1799, mae yna gam pwysig iawn yn digwydd sef cyhoeddi cylchgran arloesol ganddo fe a Thomas Charles
o'r enw Trysorfa Ysbrydol. A'n bwysig iawn, wrth gwrs, o safbwynt helpu a creu undod a chymdeithas a hunaniaeth ymlith y Methodistiaid yn arbennig. Ond yn gylch. A'n gan enghraifft o Thomas Charles a Thomas Jones yn defnyddio'r cyfryngau mwy diweddar mewn gwirionedd, fel i ni'n defnyddio y we ac yn y blaen heddi. Ond nhw ar flaen y gad yn ceisio defnyddio cyfryngau dydd nhw i gyflwyno'r efengyl. A pregethau o waith Thomas Jones a dudalennau'r cylchran yna yn rhai o bwyntiau sgwennu defosiynol y cylchran yna. Yn fyr iawn, dwi eisiau mynd ar ôl y pwnc mewn fanwl nawr, ond roedd y cyfnod yma hefyd yn un oedd yn llawn cynnwrf diwynyddol. Calfiniaid oedd yn rhan fwyaf o Methodistiaid Cymru yn y 19af ganrif, ond ar ddechrau'r bedwaredd ganrif y 15, mae'r Methodistiaid Wesleyaidd oedd yn arminaeth i diwynyddiaeth yn dechrau ymgyrchu o ddifri yng Nghymru, ac yn arbennig yn y gogledd ddwyrain lle roedd Thomas Jones yn byw. Mae yna lawer iawn o ddadlen ar ynglyn â natur yr iachawdwriaeth. Hynny yw, yr arminiad yn pwysleisio ewyllus rydd bobl bod yr iachawdwriaeth yn rhyw fath o gydweithio. Fi'n gwybod, fi'n gor-symleiddio nawr, ond bod yr iachawdwriaeth yn rhywbeth rhyw fath o gydweithio rhwng diw a dyn, ond i bod bobl yn gallu ymateb. Oedd y Calfiniad yn dweud na, bod dyn wrth natur yn farw yn ei bechodau, a dim ond gwaith Duw yn ymyrryd oedd yn gallu peri fod y person yna. Rhan i oedd gyfrifoldeb yn y person i gredu, ond achos bod hi'n farw, oedd rhaid cael bywyd oddi wrth Dduw i gredu. Pob math o ddadleuon yn gylch hynny, a Thomas Jones yng nghanol y dydleuon yna. Ac yna dydleuon yn codi yn sgil hynny wedyn, unwaith nhw wedi bod yn dechrau dadlau'r natur yr iachawdwriaeth rhwng yr Calfiniad a'r Arminiad. Dyma'r Calfiniad ei hunan yn dechrau anghytuno ynglyn ag agweddau yr iachawdwriaeth ac yn dechrau dadlau gilydd. A dyna lle wrth gwrs mae'r gwrthdaro mawr a John Elias yn dod i fewn. Oherwydd roedd John Elias ar fater o'n nhw'n gytun ar lawer o bethau, ond ble oedd na anghytundeb bod John Elias yn dweud bod gwaed Crist mor werthfawr fel bydde fe ddim bod Crist ddim wedi colli diferyn yn fwy o waed nag oedd angen i achub yr etholedigion. A Thomas Jones yn dweud na, medde fe. Mae'r Beibl yn dweud fe yw'r iawn, Crist yw'r iawn, ac felly os Crist yw'r iawn, mae'r iawn yn anfeidrol. Beth bynnag, pwy bynnag sy'n derbyn bendithion i'r iawn, mae'r arall yw hynny, ond bod Crist ei hunan yw'r iawn. Fel chi'n cofio Robert Gwynedd Ddu yn crynhoi'r peth, dwedwch faint y diwdod, medde fe, a'r un faint yw'r iawn i fod. Ond beth i ni gweld yn Thomas Jones, heb i ni fanylu nawr ar ei safbwyntiau diwynyddol heno, beth i ni gweld yw Thomas Jones yn trio hwylio llwybr trwy'r canol rhwng arminiaeth a chalfiniaeth, rhwng eithafion rai o'r Calfiniad wedyn yn ei dadleuon ei gilydd, ac yn dadlau bod yna fath beth a chalfiniaeth hanesyddol. Hynny yw bod yna rhyw fath o linyn arian yn rhedeg trwy hanes Cristnogaeth. Linyn arian mae'n bwysig oedd yn gymhedrol ac yn bwysig i lynu wrth hynny. Ac mae hwnna'n arwain at y trydydd pwynt dwi eisiau gwneud cyn troi at i... Dwi'n ymwybod bod o'r amser yn dechrau mynd, ond jyst i nodi'n sydyn cyn bod ni'n troi at i farddoniaeth. Bod hanes yn bwysig i Thomas Charles. A'r peth pwysica mae'n sgwennu yn y cyd-destun yna yw hanes yr Eglwys Gristnogol. Mewn dros 1000 o dudalennau i gyd. Canolbwyntio'n arbennig ar arweinwyr y Merthyron cyfnod y diwygiad Protestanaidd mae o'n. Mae'n bwrw golwg yn ôl dros y canrifoedd i gyd.
y merthyrdraeth yw'r enw poblogaidd ar y teitl hir sydd y gyfrol yma. A fe ddaeth yn gyfrol hynod boblogaidd a dylanwadol yn bedwaredd ganrif y 15. Ac na llyfr hanes yw, y bwysigrwydd mawr y gyfrol yma mewn gwirionedd yw y ffordd mae'n bwysleisio roedd y Methodistiaid Calfinaidd nawr, yn dyfa, cynnyrch diwygiad y fengyliad y 19 ganrif, ond nhw'n cael ei ystyried yn bobl, yn rhyw sect, rhyw bobl rhyfedd, tu allan i brif ffrwd Cristnogaeth yng Nghymru, prif ffrwd yr Eglwys Anglicanaidd. Na, meddwl Thomas Jones, mae'r bobl yma, y Methodistiaid Calfinaidd, Methodistiaeth yn pwysleisio profiad, Calfinaidd yn pwysleisio diwinyddiaeth, ni, meddwl fe, sydd yn prif ffrwd y wir eglwys fel bethau, y wir ffydd Cristnogol ar hyd y canrifoedd. Hynny yw, nid sect bach yn mylol i ni fel Methodistiaid Calfinaidd, meddwl fe, ond i'n bod ni ar ganol llwybr y gwareiddiad Cristnogol i lawr trwy'r canrifoedd. Ac yn yr ystyr yna, mae'n bwysig iawn, mae'r pwysles yna, yn rhoi, yn helpu y Methodistiaid mewn ffordd i gael gafel ar hunaniaeth a gosod i hunan mewn traddodiad hanesyddol sy'n ymestyn yn ôl dros y canrifoedd. A ni'n gweld yn neud yr un peth mewn gwirionedd, enghraifft, mae un arall o'i weithiau mawr yw cyfieithiad o waith clasur gan y Puritan William Gurnall, Cristion mewn cyflawn arfogaeth, 4 cyfrol trwchus eto fyna. Ond beth mae'n neud fyna, ar wahân i werth diwynyddol defosiynol y gwaith, yw mae'n dweud, i ni yn yr un traddodiad ar Puritaniaid. I ni yn yr un traddodiad ar diwygwyr Protestanaeth. I ni yn yr un traddodiad ar bobl fel y Lolardiad ac yn y blaen. Oedd yn yr oesoedd canol yn gwrthwynebu rai agweddau ar bwysles yr eglwys bybyddol ac yn y blaen. Hynny yw, mae'n pwysleisio, mae ni, y Methodistiaid Calfinaidd, a'r anghyffurwyr eraill oedd yn rhannu'r un argwyddiadau nhw erbyn hynny, ni yw prif ffrwd y wir eglwys. Wel nawr, dysgau ychydig yn hwyr yn dechrau, dysgau ychydig bach o amser i drafod Thomas Jones fel bardd ac emynydd. Fel ymwneud, fe gynnyrchodd filoedd lawer o dudalennau o ryddiaeth, ond yr oedd hefyd yn fardd cynhyrchiol. Ac yn amrywiol iawn fel bardd hefyd. Mae'n sgwennu cywyddau ac englynion, marnadau, emynau ac yn y blaen. Nawr, yn ei emynau, fel y gwelwn ni mewn munud gobeithio, wrth gwrs, mae ffocws ar Dduw y gweredwr. Mae ffocws yn edrych ymlaen at y nefoedd. Ond, dyw hwnna ddim yn golygu fod Thomas Jones yn ddibris o waith Dduw fel crewr ac ar bwysigrwydd diwylliant ar y ddeiar yma. Bod diwylliant ar ei orau fel bethau yn rodd gan Dduw i ddynion, fel mae'r greadigaeth yn ei holl amrywiaeth yn rodd gan Dduw. A mae'r enghraifft berffaith o hynny i fi yn y cywydd yma sgwennodd yn 1793 i'r aderyn Bronfraith. Nawr, ryw tymeidiau o gerdd hir iawn, yna ryw 200 llinell i gyd, wedi dewis yn ethol ambell ddarn o beth mi'n ystyried yn rhai o uchelbwyntiau'r gerdd yma ar eich cyfer chi. A mae'n cynnwys sawl darlun pert fel y gwelwch chi. Ond beth i ni'n gweld fan hyn nawr yw bardd o Gristion sydd yn ddigon ymrwymedig i ddiwylliant y bywyd yma, i ddysgu'r gynghanedd ac i ddysgu'r sut i sgwennu cywydd. Hynny yw'n ymroi i ddiwylliant mae dylanwad Dafydd a Gwilym ar y cywydd yma. Hynny yw, mae'n gwybod faint o'r gloch yw i ymwneud diwylliant seciwlar Cymru os gael ei roi fel yma. A mae hefyd yn mynd allan ei ffordd yn y gerdd yma i ganmol y deryn a dathlu hyfrydwch y greadigaeth. Ti edyn deryn yw. Ti y deryn hardd
fyrd y goesau bach. Pwy sy'n tecach na di dylsyn pryd dy lwysach, niw dy decach. Mae'n sôn wedyn am ifron, froc, fraith, mae'n dew, mae'n firain, iawn duniaeth, mae'n lanwaith, a dawnus yw danian a medr gwych yn medru gan. Ac wedyn mae, yn y darn wedi dethol wedyn, mae'n sôn yn hyfryd iawn am y ffordd mae'r aderyn. Mae'n gallu crwydro'r ddôl, mae'n gallu mynd i'r feinol fai, fy nhi felly ynddo fe, i fy ngardd. A wedyn, rhag fy ngardd, nith wahardaf, dy hoffi dy noddi wnaf. Hynny yw, ti'n gallu dod i'n ngardd i, ti'n gallu mwynhau hedfan o gwmpas a neidio o goeden i goeden, cei brisgoed neu lysgoed lwyn, danllaw, rhag gwalch ei gynllwyn, rhag unrhyw. Hynny yw, ti'n diwrnod ddiogel yn y ngardd i, a ti'n gallu profi boreifwyd yn yr ardd yna. Naid heb sen, hynny yw, heb gerydd, wrth golfen glwyd, wrth gangen, o'r gangen lle ti'n clwydo i brofi y boreidwyd. Wedyn mae'n dweud, wel ie, gei di ar ôl dod lawr i gadw fwyd, gei di fynd lan to i frigyn fri, a fyddai'n aros yn gorffwys hwnna ac yn clywed hi'n canu ac yn mwynhau y canu o'r mwynheiddiaf. Gan i grym fel gwyn a'i gres, meni wnaf ar fy mynwes. Yn mae'n taro fi ar mae'n effeithio ar fy mynwes. Gyda mae'n y ddarn bach hyfryd eto lle mae'n dweud, wel, fi wedi gwrando ar dynion yn canu ac ar crythorion yn neud sŵn cerddoriaeth, ond does dim byd yn rhagori ar y tŷ. Ple cawn un cwr agorach na ffrwd y big bertig bach. Ac yna, tua diwedd y gerdd, mae e'n troi yn sylw ni at y creor wedyn. Hynny yw, wyt ti aderyn bydde fe'n gallu bod yn ddisg i ni, yn addysg i ni. Ond os mawr yw ein glyw, hynny yw ein hardlwydd ni, ein diw ni, felly ynddo fe'n peneth ni ei glod, o un dermyn dreiarol, hynny yw, os i ni gallu rhoi gymaint o fawl i ddiw am yr un aderyn bach yna, wel beth am yr awr cael mynd i'r môr, ynddo fe? Beth am fawredd, glwysedd glân, hynny yw tegwch glân, yr hynod i o'r i hunan. Felly chi'n gweld nawr, mae'n cymryd un darn bach o'r greadigaeth, moli hynny, ac yna'n dweud, wel ie, ond os yw hwnna'n wir am y creawdwr, beth am y creawdwr i hunan? Ond fel i'n dweud, canolbwyntio yna ar ddiw y crewr mae. Pan ni'n troi at i ymynau, i brif gyrraniad mewn gwirionedd, y safbwynt y ddylanwad, oherwydd mae rai o'i ymynau wedi bod yn cael eu canu ar hyd y ddwy ganrif a eithebio. Rai o'n nhw'n parhau mewn casgliadau ymynau, mae rhyw 3 ohonyn nhw er enghraifft o hyd yn cyneuon ffydd. Felly, o ran dylanwad, a'i waith yn gyfarwydd i'r rhan fwyaf o bobl Cymru gyda gwir, tan yn lle ddiweddar, mae geiriau Thomas Jones trwy ymynau wedi bod ar feddwl ac ar wyddysau cannoedd ar filoedd o'n Cyd-Gymru dros y 2 ganrif diwetha. Fe gyhoeddodd casgliad o ryw 100 ohonyn nhw ychydig blynyddoedd cyn i farw. Fel i'n gweud, dwsin ohonyn nhw falle yn dod yn boblogaidd iawn yn y yn para yn boblogaidd iawn yn y 19 ganrif. Wedi mynd lawr i 3 yn cyneuon ffydd, ond fi'n credu bod e'n heiddi mwy na'r 3 yna a gweud y gwir. Mae'n grefftus iawn fel y mynydd. Fel fyddwch chi'n disgwyl ar yna pynciau gan y mynydd Efengylaeth, mae'n canolbwyntio ar berson Crist, ar yr iachadwriaeth sy'n dod trwy Grist. Mae'n canu hefyd am droion gyrfa'r Cristion yn y byd yma, am y hiraeth am y nefoedd. Hynny yw, does dim byd newydd gwahanol anghyffredin i bynciau. Lle mae e'n rhagori yw yn ei grefft. Mae e hefyd, fel person, a falle bod chi ddim yn syniad hynny o feddwl am yr holl ddioddau corfforol, roedd yn rhywun oedd yn tueddu at y ddelan fel person, yn yw rhywun cwpan hanner gwag yn ytrach na hanner llawn, felly yn yr ystyr yna. Ond, a mae hynny'n cael ei adlewyrchu, mae'n elfen brif glwyddus yn gallu bod yn ei waith, ond ar ei orau
i chi'n cael yr hyder gorweleddus yma. Mae'n realist, mae'n gweld bywyd y ddeiar yma i hagrwch yn aml yn y drwg cechod ac yn y blaen, ond mae hefyd yn gweld newyddion da yr efengyl ochr yn ochr a hynny. Mae'n ei wedi, tri sydd wedi aros yn Cyneuon Ffydd ac os gael ei 2 funud jyst i chi gael atgoffa rai o'n nhw, dyma un sydd ddim yn Cyneuon Ffydd ond sydd yn emyn bach hyfryd, gyda'n gwir. A fel chi'n gweld, fel dyle fod mewn emyn Gristnogol, Crist sydd yn y canol. Ac bod gwrthrycher ddeiar fel yr aderyn gronfaith yn gallu bod yn pethau hardd, dyn nhw ddim byd wrth ochr Iesu hawddgar. Nid yw'r nefoedd chwaith i'w ffrisio, heb ar nefoedd i'w chael hebddo. Emyn syml iawn, Iesu hunan yw fy nefoedd dros foes ac yn oes oesoedd. Nef y nefoedd iddi garu ei fwynhau ei byr foliannu. Nid oes neb o nef ei hunan am na ddeiog brwnt yn birlan. Mae fe'n ddigon i droseddwr, mae fe'n berffaith lawn waredwr. A chi'n gweld yr ail adrodd yna, gwelwn ni hwnna eto mewn munud yn un o'n nodweddion i waith. Emyn bach hyfryd, mae'n symbol uniongyrchol diffiant yn dweud i ddweud yn gwbl glir. Emyn sydd yn Cyneuon Ffydd wedyn yw mae addewidion Melys Wedd. Yn yr emyn yma, eto yn symbol rwydd i ddweud adlais yn y trydydd pennill o rwyma fi wrth byth dy bist. Yn adlais o Deuteronomia, lle mae'n orchymyn i garu Duw a rhoi eiriau yn ein calonau ni. Ac roedd yr Iddewon yn dod nhw'n llythrenol yn rhwymo geiriau'r gyfres yn ei cyrff ac ar byst i byrth. Ond Duw nawr, Duw'r gwaredwr, y cyfamod hedd yw'r testun yma. Ond eto, edrych ymlaen nawr at y wledd tragwyddol sydd yn mynd i ddod erbyn diwedd y daith, yn yw tydi fo'n hymorth parod iawn i'n cynnal ar fy nhaith, a thyd ei hun fo'n trysor llawn i dragwyddoldeb maith. Na emyn sydd falle fwy cyfarwydd eto i chi o arwain benaid i'r dyfroedd. Eto adlais fan hyn o Eseia 55 o deiwch y dyfroedd bob un am ei syched arnoch. A chi'n gweld yn nawr yn yr emyn yma, mae'n pentyrru priodoliaethau'r dyfroedd ysbrydol yma. Hynny yw, mae'r dyfroedd yma, maen nhw'n bir, maen nhw'n torri syched, maen nhw'n tragwyddol, maen nhw'n ddifesur, maen nhw'n effeithiol i lanhau gweddi sydd yma, wrth gwrs. Ond mae'r pentyrru yma yn y ddau bennill yn gwirionedd yn tanlinellu effeithiolrwydd cadarnhaol y dyfroedd yma. Hynny yw, o arwain benaid i'r dyfroedd, ie, ond mae yna sicrwydd wedyn yn weddill yr emyn yma'n does, bod na ddyfroedd ar gyfer yr aflannau. Y dyfroedd yma sydd yn, a fel chi'n gweld yn yr ail bennill, yr ail adrodd yma, hi darddodd, hi ffrydiodd, hi lifodd, hi olchodd. Chi'n gweld hanes iachadwriaeth yna, yndych chi? Hynny yw, mae'n tarddio o'r nefoedd, mae'n ffrydio wedyn ar garddariad fryn, adeg y croesoliad. Mae'n llifo i'r aniad genhedlig, mae'r dyfroedd yma nawr yn mynd ar draws y byd trwy'r holl genhedloedd yn golchi 1000 filoedd yn lan. Ac yna, i chi'n cyrraedd diwedd y byd, mae'n mynd i olchi miliynau cyn bod y ddeiar yma yn mynd ar dan a ddeiar newydd a nefoedd newydd yn dod. A wedyn i orffen yn sydyn gyda'i emyn yn moca. Mi'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd ar emyn yma. A eto'r sicrwydd mawr sydd yn yr emyn yma, gweitha'r ffaith bod e'n gallu mynd i gyfnodau o brithglwyf ac iselder, mi yw'n bod fy mhlynwr yn fyw. Ac wrth gwrs yn adleisio fan hyn geiriau Job, ac yn hyderus iawn trwy'r cyfan, rhyw ddatganiadau mawreddog yn yr emyn yma,
am Grist ac am yr iachadwriaeth. Mae yna ailadrodd cyson yma eto ac yn cyrraedd rhywbeth o crescendo o hyder ac o sicrwydd ac o orfoledd. Ydy, mae yna anawsteri ar y daith, ond mae yna sicrwydd o hyfrydwch bod gyda'r gwaredwr yn y gangen tragwyddol, yn y saboth tragwyddol yna am dragwyddoldeb. Fel wedes i, mae yna adlais o Llyfr Job fan hyn, dweud ar 15 o Job, o'r cyfieithiad, sylwch ar y llinell ola yn pen y cyntaf yna, cael weled eto'n fy nghawd. Os trowch chi i gyfieithiad, cyfieithiad Cymraeg traddodiadol William Morgan yn 1620, dyna sydd yna. Mae Job yn dweud, bod pryfed yn mynd i ddifetha nghorff, eto cafweled yw yn fy nghawd. Nawr mae'n debyg, dwi ddim yn arbenigwr ar yr Hebraeg, ond mae'n debyg bod yr Hebraeg yn anodd yn y fan yna, o ran yr union gyfieithiad cywir. Ond mae Thomas Jones yn hyn yn cymryd y peth yn amlwg. Oedd hi'n gwybod i Feibl, oedd hi'n gwybod i ieithoedd greiddiol, a mae'n cymryd datganiad yma yn Job fel datganiad buddigol ieithus o argyfodiad y corff ar ddiwedd y byd. Fe newidiwyd y llinell yna yn Llyfr Emynau Methodistiaid yn 1927. Dan ddylanwad ryddfrydiaeth y dydd, oedd wrth gwrs yn amer o'r gwestiwn argyfodiad y corff, a newid ei cael weled allan o'n cnawd. Sydd mae'n debyg yn bosibilrwydd o ran cyfieithiad, ond chi'n colli y pwysles mawr yma ar atgyfodiad y buddigol ieithus, Crist ei hunan a pawb arall yn ei ddilyn ar ddydd y fan. Ond hyd yn oed wedi, hyd yn oed gyda'r newid yna felly, ynddo fe, mae'r emyn yma yn ddatganiad grymus iawn o ffydd yn niw, o sicroedd yr achadwriaeth yn Crist. Ac yn un o, fyddwn ni'n gadle, yn un o ddatganiadau mwyaf gorfolerus, mwyaf hyderus ein hemynyddiaeth ni. Mae yna olwg cosmic yma yn yr emyn yma. Ac fel chi'n gweld, wrth gwrs hefyd, adlais o Hebreaid wedyn, i'r awdur perfeithydd yn ffrydd. Yn adlais o Hebreaid 12, mae'n berl o emyn yn wir. Ac ni'n mynd i gannu fe mewn eiliad. Felly gobeithio wedi mynd i'ch argyhoeddi chi fod Thomas Jones wedi gwneud cyfraniad pwysig iawn, allweddol yn wir ar lawer ystyr i Gristnogaeth yng Nghymru, yn ei ddydd ei hun ac wedi hynny. Yn nid lleia, wrth gwrs, yn ei ymynau, a hefyd wrth ceisio creu rhyw fath o sadrwydd, os ydych chi, cydernid, hunaniaeth gref, i'r corff Methodistaidd newydd yma, oedd yn dod i fod mewn cyfnod gythryblus iawn. Mae Saunders Lewis yn dylunio rôl Thomas Jones yn hynny i gyd yn wleidyddiaeth y Methodistiaid, os ydych chi, yn ei nofel Merch Gwen Hywel. Ac mae'n mynd mor bell yn y fan yna a galw Thomas Jones ar ail o glasuron nawr y Methodistiaid. Hynny yw, ar ôl Williams Fontecelyn, Thomas Jones yw'r ail yn rhengoedd glasuron llynyddol y Methodistiaid. Ac yn sicr, mae yn llenor ac yn fardd da iawn. Peth o'r waith yn sicr yn heiddi cael ei ddarllen neu astudio gen i mi heddi. Rai o'n emynau wedi profi i gwerth ei dylanwad dros genedlaethau lawer fel cyfryngau mawr a myfyrdod. Ac yn sicr, mae'n rhywun sy'n heiddi gael ei gofio ei werthfawrogi yn fwy o lawer nac i ni wedi wneud fel cenedl. Diolch yn fawr.